Muy buenas a todos, chicos y chicas, aquí Dan. Volvemos a darle cañita a los gameplays. En este caso os traigo un clásico de la Master System 2, ¿vale? Que es el juego Mickey Ultimate Challenge, ¿vale? Es del año 94, como podéis ver. Y bueno, es un juego un poco diferente a los Mickey estos rollo Castle of Illusion o de este estilo, ¿vale? Ya veréis que tenemos que hacer una serie de pruebas, ¿vale? Podemos aquí escoger entre Mickey y Minnie, ¿vale? En este caso voy a coger a Mickey. Y bueno, simplemente veréis que es un juego de pruebas. Tenéis que ir haciendo pruebas. Vamos a poner modo medio. Y bueno, si os parece, vamos a darle cañita, ¿vale, chicos? Os dejo con el juego.
Pues nada, chicos, me desmuteo ya. Como podéis ver, todo ha sido un sueño de Mickey, ¿vale? Por eso no hay que leer libros, chicos. Es broma. Nada, espero que os haya gustado el juego. La verdad que es un juego, ya os he dicho que era bastante diferente a estos Mickeys, a lo que os tengo acostumbrados a subir al canal, como era el Castle of Illusion y demás. Pero bueno, es igualmente entretenido. La verdad que me he liado muchísimo con el reloj final para levantar al gigante. Pero bueno, por lo menos al final, a base de perseverancia, al final lo hemos conseguido. Y nada, gente, espero de corazón que os haya gustado. Por lo menos, aunque fuese una milésima parte de lo que me gusta a mí esta clase de juegos, con eso me conformo. Y nada, gente, de verdad, muchísimas gracias a todos por vuestro cariño y por vuestro apoyo. De verdad, sé que me hago muy pesado, que soy muy repetitivo, pero es que es la pura realidad. O sea, sin vosotros esto no sería posible, por lo tanto, 1000 millones de gracias. Y nada, para despedirme, ya sabéis, os mando a todos un abrazo enorme, un beso igual de grande y nos vemos a la próxima, chicos. ¡Cuidaros!